Ja, gaaf je daar? Ja. Gaat het verder, gaat de groepenslik? Í að einhver bara fær, veist, kemst allalega hringin, veist, veist, bara ég myndi lifa með að liðið var að skjóta okkur í kaff, en bara svo ekki. En nú var skotendingar alla í fyrraleik afleik, en þið komist yfir í skotendingu í þriðaleik við þetta, svo jafnast þú út í fjórða. Já, það líka bara sjálfstraust og auðvitað menn í skilfæðaleg, menn er alveg að smá hygg stundum og út að búa gangi illa og svo framvegis, en þetta bara sjálfstraust menn þau bara stórir og skjóta þessu, og bara galopum skotinn í byrjun, bara hittum við mikið, og en það má ekki hafa áhrif á hérna. Á hinn helmur, allar eins. Dagur Kár var ekki með í dag, eitthvað fjallar honum með það? Hann meittur bara og fjarrænandi á persónulegum ástæðan. Ég skil. Eitthvað mannaverið eitthvað framöndan ykkur? Já. Þetta svo ekki gefa upp við það? Nei, það bara ekkert komið að undirbóstarinn. Nei, ok. Takk fyrir. Það bara kemur á kár.is eða eitthvað í dag ekki. Það er það sem tilgjum mynda. Takk fyrir gangið vel.